Leur amour était une faute capitale, condamnée avant même le premier regard. Pour la famille de Sokna, elle n'avait pas seulement trahi, elle avait souillé le nom qu'il portait avec une fierté ancestrale. Son père, pour qui l'honneur valait plus que la vie, voyait dans cette histoire une blessure sanglante. Toute la rigidité de son éducation venait de là, d'un amour protecteur, mais surtout possessif, qui étouffait la moindre liberté. Sokna, c'était la prunelle de ses yeux, la promesse d'un avenir qu'il voulait contrôler. Il l'avait déjà promise à un autre, bien avant qu'elle apprenne à aimer par elle-même. Jusqu'ici, ses parents n'avaient jamais douté d'elle. Pas de secret, pas de regard volé, pas même un geste tendre. Pour eux, Sokna incarnait la pureté et l'obéissance. Ils ignoraient que chaque prière du soir était un mensonge. Et qu'elle luttait contre un cœur qui battait trop fort. Le temps s'étirait, lourd du poids des mensonges nécessaires. Chaque excuse, chaque détour, n'était qu'un stratagème pour voler quelques instants avec Sonda. Ces moments volés avaient le goût du danger, et la douceur de l'interdit. Leur amour vivait dans l'ombre, entre les murs d'une ville qui juge et qui parle trop. Mais Sonda, à bout de patience, ne supportait plus cette vie cachée. Il voulait la vérité, il voulait offrir à Sokna la lumière qu'elle méritait. Et chaque fois qu'il disait « rendons-le officiel », elle se figeait, le regard vide. Parce qu'elle savait que choisir Sonda, c'était trahir son père et anéantir son monde. Puis l'ombre s'est épaissie. Sokna semblait absente, fatiguée, brisée de l'intérieur. Les nausées se faisaient plus fréquentes, les silences plus longs. Son père crut à une maladie grave. Il appela les secours, le cœur serré, sans savoir de quoi il voulait la sauver. À l'hôpital, il resta près d'elle, la main tremblante sur la sienne, cherchant un signe, un mot. Et quand la vérité tomba, froide et clinique, tout s'effondra. Ce jour-là,